Hi guys, welcome back to my mini vlog. I'm with the fam. Guys. Ay, nito may pagkabika rin din na unahan. Oo. Hi. Sakit sa kuwan. Pauli kami sa summer. It's Umma's birthday. Nalilito. Nalilito siya. Wave. Dala ka mo, mabalik kami tinapay. Hi, Yasel. Say hi, Yasel. Marlene is at the front. Lagi masi-CPR kita at music. Didala ka mo, mabalit lang kami tinapay. Mabalit kita at tinapay. Dili ha, pandi-pani. Tagpira torta. Wala ka pera tinapay. Oh. Oh, bye. Wala maninitindira. Uy. Ate. Tagpira torta. Torta. Makanan 150. Ay, dito itong papalitan. Torta. Hey. Diyan lang kayo. The car is there. Mabayad lang. Hindi dala ka mo. Jadi ba dengan lady ay. With the mga pamangkinis. Pauli kami Osmeña. And nag-history nila. That is Anthony. Ini wala kami dito ay. Rex. And that is Hertz. Umade relative te pwede kaya teman era palos ano. Ini wala kami CR dos. Idog sa kanyo. The front is Kira Haya and Merlin. We're going home. Hi guys, I'm already home and we're preparing for Umma's birthday. Tonyo is here. Ayan. Tonyo, wave! Pwede handa. Where is it? So, ayan. Menudo. Papalita daw tons. Puto. And kakanin. Kamote. Saging. Pansit. Waiting pa tayo sa iba. Buthain at iba. Ay, may maha didi. Ano? Mga tagpirat snowber? Upat 5 daw. May maha. Padara ni ate. Diyan lang kayo. Abang-abang. Ay, Umma is here. Maano ito? Ano? Ito nga. Siyahan mo nga padara akon. Adobo? Mama is here. Hindi mo nangingilala eh. Adobo. Ano ini ma? Menudo daw. Unang iyang handa. Ano pa, mama? That's all? Madilim ba? Kita nyo ba? Diyan lang kayo. Waiting pa tayo sa ibang mga visitors. Haya is here. Haya. Hi. I-chat na hira Angel para kumanhi. Matatakloban. Diyan lang kayo. Hindi. Adi na tawon cake. Umma's cake. Igo-open na naton. Let's open. Ito yung binili natin kahapon. Hindi Tagalog naman. An aton ginpalit. Uy, nag-isip. Ay, parang mga din na. Natin din palit ha. Ano pa po? As
Goldilocks. Naka-face detector, so yung face ko lang ang kanyang i-detect. Set up ko lang, dyan lang kayo. Okay, ibubutang ta na. Aditiya candle. Nakaputos di diha, nakasuksok di diha gilid. Kulay pink. Here's the cake. Saan pa daw lang ibubutang? Here na lang. Fulton talata itong fambam. Happy 67th birthday, Mama. So, we'll wait for the fambam. Siya na initihanda. May fish pala. Pwede na nagbalo. Oh, nag-change outfit na. Daw, makita. Oo, pwede na. Pretty. Yip ko da. O, magpapaganda pa. Magpapaganda pa di ay. Dingkat ni Marius. Damot pansin. O, diba? Parang 50 pesos yan. Para naalalam. Akon iton. Mga pinaglumaan. Akon iton. Ando. Ulo. Magundo. Pugot diri 50 pesos. Okay, we'll just wait for the visitors and then magkanta na taon niya. Diyan lang kayo. Dapat peran gimbubutang. 18. Dapat daw 18 yung nilalagay. Diri 67. Happy 18th birthday, Mama. Magpicture na kita. Para sa mga tao. Okay, magpipicture na daw siya. Didala ka, magpicture la ako ha. Wait lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Uma. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Mama, smile. Happy birthday to you. Wish anay ma. Happy birthday. Sige na. Blue. Wish? Wish? Okay na. Always. Salamat. Ang Ginoo nga. Bakit ito? Dapat ilan na nga ni kaduhata always. Salamat anak mga anak. Salamat anak mga anak na nagkandang ini. Kaluyan laon ka kami. Gusto niya iyakan. Katanan ang mga trahedya nga naayos. Kanya-kanyang trip lang. Katanan ang mga disgrasya. Iiway ang tatakuna anak na tanan tapinan kaupuhan. Mga Tatay, kaupuhan. bakit Nanaot unta nga. Kapag nagang pag-uusan ka. Pagkasarabot ka permit, ang mga anak, mga kaupuhan, mga kaupuhan, kami nga tanan. Malipayon launta kami nga tanan. Salamat. Happy birthday, Mama! In your natal day, happy birthday! A birthday round the lane. It's a happy birthday. We are happy too. Now we sing with all our hearts because we love you so. It is a birthday round the lane, round the lane. Ole, happy holiday. It is your birthday round the lane, round the lane. Ole. Abriane, team gift. Happy holiday. Oh, my birthday.
pinipintahan ni tatay. Happy birthday, mama. O, kainan na. Ate, yelo lang ko, waray blue. Natag ako ng kaluyan lang. Kagan lang lawas sa ubay. Lalaw ka na pag-inis yung ginima. Tanan na mga disgrasya. Okay. Happy birthday, mama. Kainan na.